Arni President, abarani EM Rotom Teron akehai pen danglok, ladak stage along kedo development akam ningri ponlo. Lasi lahelo don atum. Tika. Te nangtum arju tha. Phobha kethe dopik. Advance Christmas aningkan nang Diphu pen chenglok kaprek kaprek along do. Dun mai long ba char song ansi ba. Zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Kachopha alohi sarpo. Kadokave aphan. Pini mass joining. Bangso kepadopon bangso amei along nelitum alo. Kethe pen nangkachepa-okdun abangphu bangphi atum aphan aphrang ke bang eji phansi choningri lo. Lapen alanglitum amen ilitum kachinghon akehai Khoya Sing Hanse. Sodar Ingti, alangli ke film ta selambom, non ta selambom. Romila Sinha. Ako do. Kardom Dongmali, lapen lapu CEM sir, lapen alangli along nangkedun EM, CEM, EM, MLA do-an, rong asar ru kasan do-an, nanglitum aphan neli pini APHLC pen kevang non BJP nangchepa-okdun. Lake neli kopai thepiklo, kopi pusi kopai thepiklo pulote arnam nangchoningrilo, neli non lam ardang klembom. Lapen pini sitame nangli CEM dak vangji pu ajoine si neli ke lam arjan non Kenglongpo Kiri pu lam arjan ke neli si director lo. Kopi pulo ma CEM sir si vangji. CEM sir jongsi vangji pute neli nangcherungdunpo. Pini ladak mass joining program along Sir Doctor Tuliram Ronghang athengno nelitum ado la neli APHLC along. Kardom. Bharat Mata ki, Bharat Mata ki, no autonomous state. Hemprek langleti. To pini dak chephong sajir laso Rulangso kapathu aklam along APHLC lapen Congress pen che-o pen Team Karbi Anglong mate BJP a-party along klemrap pet nang pu laso kedeng karcho, laso kedeng karcho amei along nangchetongdun East Karbi Anglong Bharatiya Janata Party ameiphu Roland Killing akehai, lapen anparta nangchetongdunthu Diphu MLA Bidya Sing Engleng akehai, lapen ke nangchetongdunthu Assam Hills Small Industry Development Corporation a-chairman mate Dima Hasao Probhari Roton Teron akehai, Karbi Anglong Autonomous Council EM Morsing Timung akehai, lapen ke Prabhat Chandra Taro akehai. Pading nang ma? Doctor Tuliram Ronghang achethe pading nang ma? Team Karbi Anglong zindabad. Team Karbi Anglong zindabad. BJP zindabad. Doctor Tuliram Ronghang long live. Doctor Tuliram Ronghang long live. Roland Killing zindabad. Roland Killing zindabad. Choro lo. Team Karbi Anglong. Doctor Tuliram Ronghang. Doctor Tuliram Ronghang. Team Karbi Anglong. Bharat Mata ki. Bharat Mata ki. Vande. Dak pini Urlangso Chephong Sejir rong 13 arat atum dak rong asar, rong 13 arong asar atolo rong abasapi pen chenglok amekar atum pangrumpet pen don 300 sose abangphu bangphi atum APHLC lapen Congress pen che-o pen Team Karbi Anglong mate BJP party along klemrappet nangpo pini alangtum aphan dengponlo. Lasi kaprek asai angdeng kali. Lapen dak rong 13 arat atum dak neliphan pinpur alo nangpilo. Tovar pen chenglok, thiri a-boundary wall pen chenglok, thiri along waiting shed pen chenglok, lapen ke dak thiri along toilet pen chenglok, lahai pen rong kerset pen chenglok, lahai tame neli chechaklo. La ningkan isi angbong lahai scheme kedengpon-etji aphansi pini neli ning klarsap pen pini dak rat athengno neli jaiponlo lapen pangdakponlo. Kaprek asai angdeng kali pilo. CM ke neli ingthanglo eko. CM ke ardi pi nang ya lel lo, nasi lo. Ardi pipe yok phanta. Oman lo so phanta. Hemprek kehang asong, ajil dingklui pen nelitum Hemprek kehang aphurkimo nangtum chinilo. Hemprek kehang amen pen kithi kejang atum ta dolo. Heli amu kecho atum ta dolo. Areng ahu keso atum ta dolo. Hemprek ajoine pen phate kejang atum ta dolo. Case kejutji atum ta dolang. Neli methang mata Hemprek amen pen chiklo jonni ra arnisi Karbi lo kacharli asong klembom ahut Nagaon jail along dolo. Lason thakthaksi penang atum laso pirthe pen che-o nang dolo, nongpepo nongpepi atum aphan. Lasi Hemprek kehang amen pen politics pathu nangne. Hemprek kehang amen pen jok a-political party atum ta vote chohang nangne. Eklaivet do nangji. Laso asong, laso asong chejongje pin pen, laso party, laso party chepupe pin pen, laso dhorom, laso dhorom chepupe pin pen eklaivet dosi itum abangke Hemprek hang nangji. Laso ateng pensi chu kedamtang tame abarim a-MP, abarim a-CEM Doctor Jayanta Rongpi pen chenglok, abarim a-chairman MLA Doctor Dhorom Sing Teron pen chenglok, abarim EM Elwin Teron pen chenglok, lapen ke Karbi lo kacharli asong, KNCA, lapen apar tame dak la ASDC, lapen ke hala APHLC James Hanse atum pen chenglok, nelitum tame Team Karbi Anglong tame neli methang si kejaponlo, lapen ke MP ta dolo, MLA ta dolo, lasi EM atum ta dolo, lasi odaksi Chief Minister alongsi Hemprek kehang dam. Hemprek kehang dam ke nane statue along ke longledetji mati ko kedetang along. Kehang damji si long nangji. Arloso hang damji pulote ta arloso kedo hem si hang dam nangji mati. ERO office along, block office along, DC office along ke Hemprek hang dam longledet mati. Sir, Chief Minister pen non tripartite talk ahut abang nangcherapdunji pu alam. Nangcherapdunji lapensi alangsi Delhi along alang appointment nang-enpipo lapen ke chiklo jon thom jon phli angbong appointment ensi alang laso kachingki chethanji Karbi Anglong Hemprek kehang asong kedo-an abang ta neli hangponji. La mama ning kehang Hemprek kehang asong kedo-an. Jongsi J I Kathar ta ning hang pulote ponpo la aphan ta. Jongsi aning hang Ojit Timung atum, KASCOM atum ta dolang, ANCHASCOM atum do, KSA atum do, Karbi Riso Dorbar do, asong kedo-an ta hangponpo. Lasi Hemprek ke nangji Karbi Anglong arat aphan keti. Hemprek ke nangji Karbi Anglong ri aphan. Lake Tuliram Ronghang anvet si cheraidetji pu kali ta. Lasi hangrapet nangpo, laso party, laso party pu chejongjedet nangpo.